Pa locual señor Dambiano sa papia riba relacionnan pa locual cu ta Merca y seguramente nos tin un comision kinan cu tin 2 aña y un di e peticionnan ta pa nos por cuminsa via e canal di comunicacion y pa nos por yega y por start pa 2024 ainda cu e comision aki cu lo cuminsa. Eigenlijk e peticion ta pa un kennismaking, pa asina ey nos por cuminsa prepara e programa tambe. Intencion ta pa tin IPKO, cu nos tin caba den Reino, pero tambe intencion pa mirando nos na Aruba ta depende di Merca den practicamente su totalidad, turismo, economia, numero op, inversion cu tin nan, nos historia di Lago cu nan, cu ta bon pa nos por yega un momento cu nos tambe di Parlamento, por tin relacion cu Senado y e grupo cu ta percura cu tin contacto pa locual cu nan canal caribeño, pa asina e Comision di Caribe, cu nos por toca nan y por crea un futuro, un plataforma pa no awo, mi ta cuminsa 2024 cu ne, pero next generacion di Parlamento por sigui esaki, cu ta di hopi importancia pa desaroyo di Aruba y sigur relacion di Reino y perdon, relacion cu Norte America. Mi a tin diferente reunion, no solamente cu ministers, no solamente cu presidente di Parlamento, pero tambe cu hopi organisacion gubernamental, cu NGO y cu ATIA, cu Kamer van Koophandel, pasobra como representante di Aruba, mi kier ta eyes and ears pa Aruba den tur aspecto. Y ta den mesun indole aki, e mesun tema nan, e mesun sugerencia cu mi a haci, cu ami kier ta eyes and ears pa mi counterpart na Aruba, esaki tambe mi a presenta na presidente di Parlamento. Mi nos a conversa di diferente temanan cu ta cu a bin padilanti den mi conversacion, temanan cu mi a menciona basta biaha caba, tema di seguridad y tema di studiantenan arubiano na Merca y Canada. Awe mainta mi a sinta cu Parke Arikok, anto e tema di conservacion y biodiversidad. Nos a conversa hopi cu ne y pa mi el a bira un tema hopi importante tambe pa enfoca riba dje. Tambe mi a presenta, mi a conversa cu presidente di Parlamento, nos tin oportunidad economico. Dus si, esey bo por bisa ta e conversacion cu presidente di Parlamento.